Васканӑ чухне кирлӗ ҫӗре илсе ҫитереҫҫӗ, илемлӗ юрӑ итлеттерсе лӑплантараҫҫӗ. Пӗр-пӗр тема тавра чуна уҫса калаҫма та именмеҫҫӗ. Ку пӗтӗмпех такси ӗҫченӗсем ҫинчен. Вӗсен хӑйсен професси ӑмӑртӑвӗ те пур. Ӑна ҫӗршывра 2018-мӗш ҫултанпах ирттереҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи тапхӑра Чӑваш Енрен кам хутшӑнма кайӗ-ха? Ҫак ыйту хуравӗ ӑмӑртӑвӑн регионти тапхӑрӗнче паллӑ пулчӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене тата саккуна чухламалла. Республикӑри урамсемпе паллӑ вырӑнсем мӗнле вырнаҫнине алӑри пилӗк пӳрне пек пӗлмелле. Чи лайӑх такси водителӗ ята ҫӗнсе илес тесен арҫынсемпе черчен хӗрарӑмсен чылай тар тӑкма тивет. Григорий Григорьев ӑмӑртӑва виҫҫӗмӗш хут хутшӑнать. Такси ӗҫӗнче вара вӑл вунӑ ҫул тӑрӑшать. Юлташсем чӗнсе илчӗҫ. Лайӑх терӗҫ. Ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Хулана вӗренсе ҫитен. Ҫавӑн пек таксинче ӗҫлеме вӗрентӗм. Кайран килӗшсе кайрӗ. Паллах, кун пек конкурссем кирлӗ тесе шутлатӑп. Участвовать туни вӑл пӗр енчен лайӑх, пӗр-пӗринпе тӗл пулатпӑр, канашсем пӗр-пӗрне паратпӑр. Артур Михайлов ятне республика ҫыннисем аван пӗлеҫҫӗ. Вӑл такси водителӗсен ӑмӑртӑвӗнче ялан пӗрремӗш пулнӑ. Хастар арҫын хальхинче те хӑйӗн вӑйне шанса ӑсталӑхне тӗрӗслесе пӑхма шухӑшланӑ. Эп таксире ӗҫлетӗп ҫичӗ ҫул. Мана ӗҫлеме килӗшет. Мӗншӗн тесен малтан эп пысӑк машинӑпа ҫӳренӗ, Раҫҫей тӑрӑх килте пурӑнман. Халь килте кашни кунах ачасене куратӑп. Арӑмпа кашни кун куратӑп. Водительсем машинӑпа тӳрӗ тата пӗр кӑлтӑксӑр ҫӳреме пӗлнине тӗрӗслеме тӳресене куркана тултарнӑ шыв пулӑшрӗ. Кӑҫал ӑмӑртӑва 28 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Виҫӗ тапхӑра та ӑнӑҫлӑ парӑнтарса хальхинче те Артур Михайлов мала тухрӗ. Ылтӑн медале вӑл пилӗк ҫул ӗнтӗ никама та памасть. Ҫӗнтерӳҫӗне тата иккӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннисене укҫа парса хавхалантарчӗҫ. Ҫакнашкал ӑмӑртусем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерме пулӑшаҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Зонтовская, Игорь Зверев.